Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 10 tarík januwari 2019, bicíbbaror hóbor. Aññí mastor Nurul Kodor, Voice of Rohingyar midiyar torfóttun aijjar hóboror surki. Bangladecór búthor mazé Cék Hasina zitté dé yíanoré Bormar decór presidene becá-becí kúci zahér goríyoré cúkuriya adai goijjé. Bormar decór presidentor ofisottún Bangladecór mazé Ruáingar hátiyar dóriya dhái ókkol asé hoódde yíanoré Bangladecór hókumote mozbutor sáte inkar goijjé. ASEAN decór foren ministar ókkole Ruáingar mamalaré ASEANor mitinor mazé tulíbolla aroz goijjé. Butidongor elakar mazé maim bom fúçiyoré Mogor maiyafua uggúa gáil óiye. Arkan estetot soledde loráir mamalaré cántir sáte fáisala goríbolla UN e aroz goijjé. Aij foijjonto Ruáinga musúlman ókkol janor malor sekuritir garanti loiyoré Arkanot wafes zaibar hálot dehá nozar. Hóboror tofsir. Bangladecór mazé goto macór 30 taríkor mazé búth óiye dé híbat Bangladecór Praim Ministar Cék Hasina zitté dé híanoré Bormar decór president Win Myint e becá-becí kúci zahér goríyoré cúkuriya adai goijjé dé yían Dhaka Tribune Newsor mazé leikké. Hítar elanor mazé endilla hoiyé dé, duní decór dormiyanor mazé fózat asé dé íinoré duní decé cúndor gorí miliyoré sóiyi rasta loiyoré fáisala gorí zai fariyúm dé yíanoré acá gorír en hoiyóre President Win Myint or boyanor mazé hoiyé dé yían Dhaka Tribune Newsor mazé leikké. Híte aró endilla hoiyé dé, Cék Hasina hoódde híba hókumotor laik dé étolla bóliyoré pablike Cék Hasinaré baiccé dé. Age zendilla niki Bormar dec loiyoré só sodori bebocá wagera ókkol loi taallukat accíl, endilla bála taallukat goríyoré Bangladec adde Borma duní decór dormiyanor mazé torki gorí zaibolla bóliyoré duní zone kucíc gorí zaibou en hoiyóre President Win Myint e hoiyé dé yían Dhaka Tribune Newsor mazé leikké. Bangladecór bútore Ruáinga musúlman ókkol átiyar dóijja asé en hoiyóre Bormar decór presidentor ofisottún U Zaw Htway e elan goijjé dé yíanoré Bangladecór foren ministaror ofisottún gotahailla mozbutor sáte inkar goríyoré kéngkua goijjé dé yían Dhaka Tribune Newsor mazé leikké. Bangladecór hókumotor torfóttun endilla hoiyé dé, añárar decór mazé honó cóntoraci, honó terorist ókkoloré zaga nodi, ar honó decóttu terorist ókkol, cóntoraci ókkol gólibolla bóliyoré añára mouka nodi. Fottí bouçare bouçare añára sekuriti thaith gorí de félaiyí, hás gorí Arkan estetottu Bangladecór mazé sára loiyé dé Ruáinga musúlman ókkol asé dé héçe yó añára sekuriti thaith goríyoré diyí. Bangladecór mazé Ruáingar hátiyar dóijje dé dhái ókkol asé en hoiyóre Bormar decór torfóttun elan goijjé dé yían Bormar decór hókumotottún hoijja tuaitó mone hoódde en hoiyóre Bangladecór foren ministaror ofisottún gotahailla elan goijjé dé yían Dhaka Tribune Newsor mazé leikké. Bormar decór presidentor ofisottún U Zaw Htway e Arkan estetor mazé zibá niki Mog bagi asé híbaye Bangladecór mazé zaiyoré hátiyar dóijje dé Ruáinga musúlmanor ARSA loiyoré dol óiye, dol óiyoré baade hon dhái Arkan estetor mazé hon zagat táibo dé en hoiyóre zaga dua forok goijjé. U Zaw Htway e elan goríyoré baade Bangladecór hókumotor torfóttun gotahailla mozbutor sáte inkar goijjé dé yían Dhaka Tribune Newsor mazé leikké. Bormar decór presidentor ofisottún U Zaw Htway r boyanor mazé aró endilla hoiyé dé, ARSA de Arkan Army hítara duníwaye ziín niki nicár tablet ókkol asé, WY tablet ókkol asé, híin loiyoré besakina gorí, ítara foicá dola goríyoré, ítara party gorédde en hoiyóre, hítar boyanor mazé endilla elan goijjíl. E macór 17 taríkottú lóti cúru goríyoré 18 tarík foijjonto Thailandor Chiang Mai hoóde town híyanor mazé ASEAN decór mitin goríbo dé, mitin híbat Arkan estetor Ruáingar mamalar babote mocuwara goríyoré statement ekkán nelaibolla bóliyoré ASEAN 10cán decór foren ministar ókkole goto hailla ASEAN dec ókkoloré aros goijjé dé yían Bangkok Post Newsor mazé leikké. Arkan esteitottú Bormar decór hókumotor zulúm bordac gorí nofaríyoré Bangladecót sára loiyé dé Ruáingga musolman ókkol janor malor sekuritir geranti loiyóre Arkan esteitor mazé janor malor sekuritir geranti loiyóre zindigi haçai fare dé éndilla hálot gorí dibolla buliyóre ASEAN dec ókkole Bormar decóre aros goríbolla buliyóre ASEANor foren ministar ókkole elannama nelaiyé dé híyanor mazé héndilla hoiyé dé yían Bangkok Post Newsor mazé leikké. Aiyé aró endilla hoiyé dé Arkan esteitolla Bormar decór hókumotor torfóttu zibá komicin bañdí diyé, komicin híbar torfóttun Arkan esteitor mamala gánore sáit goríyoré baade sóiyi sóiyi forman gorí nelai dibolla buliyóre aros goijjé dé yían Bangkok Post Newsor mazé leikké. Butidongor elakar mazé Tombazarottún uggúa maiyafuar dé morotfua e macór 8 tarikór mazé motor saikel loiyóre Butidongor bazarot aiyédde thaimot Tom Pem Be Cong hodé zaga híyanor mazé maáimbum fuçiyóre maiyafua wá théngor mazé duk faiyóre gáil óiye dé yían RFA Burmese Newsor mazé leikké. Duk faiyé dé maiyafua híbare Butidongor dhaktarhánar mazé loizaiyóre dabai gorédde yían RFA Burmese Newsor mazé leikké. Ehón Arkan esteit hodé híyanor mazé Mog bagi adde militari dormiyanor mazé larái solonor zoriya zaga híyan laráir math boni giyói én hoiyóre kessú siyasotore báfe dé murubbi ókkole hoór. Arkan esteitor mamalare laráir rasta loiyóre fáisala nogoríyoré cántir sáte fáisala gorí zaibolla buliyóre UNor torfóttun Bormar decór hókumotore aros goijjé dé yían VOA Burmese Newsor mazé leikké. Arkan esteitor mazé ehón Mog bagi adde militari dormiyanor mazé larái solonor zoriya 4500or uore pablik ókkol rifuzi boni giyói, rifuzi ókkol íine duk fadde héçe modot ogera ókkol azadir sáte zaito dibolla buliyóre UNor torfóttun Bormar decólla buliyóre zimmadar zibár nam niki Stephen Dujarric hoiyé dé yían RFA Burmese Newsor mazé leikké. Arkan esteitor mazé Mog bagi adde Luntingor dormiyanor mazé larái soillé dé yíanor mazé UNor torfóttun becá beci sinta zahér goríyoré mamala híyanore zoldittú zoldi cántir rasta loiyóre fúraibolla buliyóre Bormar decór hókumotore UNe aros goijjé dé yían RFA Burmese Newsor mazé leikké. Arkan esteitor mazé asé dé hár koum ókkolore insán hísafe dan di zaibolla buliyóre, insánor hók hísafe mamala iínore gorí zaibolla buliyóre UNe aros goijjé dé yían RFA Burmese Newsor mazé leikké. Arkan esteitottú Bormar decór hókumotor zulúm bordac gorí nofaríyoré Bangladecót sára loiyé dé Ruáingga musolman ókkol aij foijjonto Arkan esteitor mazé wafes zai faribár honó kessú rasta dehá nozar én hoiyóre VOA Burmese Newsor mazé leikké. Bangladecór hókumote Bormar decór hókumotore arombotto 20,000 foijjonto Ruáingga musolman ókkol Bormar mazé zaibou én hoiyóre namor lesti dil, híntin 650 foijjonto Ruáingga musolman Bormar thoijjé én hoiyóre Bangladecór mazé wafes namor lesti de feçáiye. Bormar decór imigrecenor ofisottún hotá hoibár ejazot asé dé U Su Henge hoiyé dé yían VOA Burmese Newsor mazé leikké. Bormar decóttun aró endilla hoiyé dé Bangladecóttu ziín niki Ruáingga musolman ókkolor namor lesti diyé híin, íinor mazé ziín niki corot ókkol lehá foitto, corot ókkol íin furustaf no dé hétolla buliyóre namor lesti híinore corot mutabek furustaf goríyoré wafes de feçáibolla buliyóre Bangladecót de feçáiye én hoiyóre Bormar decór imigrecenor ofisottún hotá hoibár ejazot asé dé U Su Henge hoiyé dé yían VOA Burmese Newsor mazé leikké. Bormar decór hókumotor torfóttun egeza Bangladecóttu Ruáingga musolman ókkol Bormar mazé wafes zaibar namor lesti ókkol dile híinottún 3 mac, 4 mac foijjonto cek goríyoré baade 500, 600 Ruáingga musolman ókkol Bormar thoijjíl én hoiyóre elan goré. Héndilla elan goré dé híinore e mutabek Bangladecór hókumotottún Bormar mazé far gorái nodé. E kefór mazé yó 20,000 foijjonto Ruáingga musolman ókkolor namor lesti dil dé híntin 650 foijjonto Ruáingga musolman Bormar thoijjé én hoiyóre Bangladecór hókumotore namor lesti de feçáiye én hoiyóre Bormar decór imigrecenor ofisottún hotá hoibár ejazot asé dé U Su Henge hoiyé dé yían VOA Burmese Newsor mazé leikké. Voice of Rohingyar hóbororé cúndor gorí diyan di fúinno dé yíanor mazé becá beci cúkuriya. VOA Rohingyar hóbororé saité mone hoilé VOA Rohingya Daily News én hoiyóre YouTubeor mazé lekíle sai faribá.